ñu ăt biă mă. Ră anai čơt ao đao, dŏ amăng anih wơ̆t dŏ ăt tơmăn. Lŏm kơkuh kơ ană ƀôn sang, ană Dêga čar ƀar tơnah. Kâo pơhiăp biă đĕč ană ñu 5 phút, ƀôdah 4 phút. Ƀôdah kâo čang hiăp tui anai. Kâo ayŏng adơi ñu lu, ayŏng adơi iâu ră kâo. Laih anŭn kâo pơblang glaĭ. Anai ayŏng adơi ñu kâo đa mơ̆ng Phần Lan, đa mơ̆ng Canada. Ñu laĭ anŭn hiư̆m pă ih pơmĭn. Lu mă ayŏng adơi ta mơ̆ng čar Mi, mơ̆ng Canada, ƀôdah mơ̆ng Phần Lan, glaĭ ngui Việt Nam dih. Anŭn hiư̆m pă ih tơlơi ƀuh, ih tơlơi mĭn ih. Kâo lu, kâo čang pơhiăp. Kâo čang laĭ lăm mơ̆ dua mơta đôč, boh yôm ñu. Yua kơ kâo laĭ dua mơta lĕ. Kâo hơdơr ră hlâo dih, hlăk phung mă bruă kơ human rights, Ann Peter, ƀing ta thâo mơ̆n ñu bơnai ñu mơ̆ng čar Holland dih, ñu mă bruă hăng krŭk đa, ñu mă bruă hợp đồng hăng UN thŭn 2005, 2006, ƀơi čar Kur anŭn, hlâo ñu glaĭ pơ anai lĕ, hlâo ñu glaĭ, ñu pih laih hợp đồng hăng mă bruă hăng UN, ñu glaĭ pơ čar ñu, ñu rai pơ čar Mi, ñu djru mă bruă hăng bit kơ Human Rights Watch, hăng Sarah Com ta rơnŭk anŭn. Kâo ƀu thâo Mi ôh, ƀơi gir pơblang ñu rai pơ anai lĕ, anih kâo dŏ anai jing ñu kơ rơp kâo. Ñu đih sang kâo, apartment kâo dua mlam, jing kâo nao yua pơblang ƀing ayŏng adơi, pơdơr hăm, rơlai anai pih pang biă mơ̆ truh kơ tơjuh boh phung sang. Yua anai jing kâo ƀuh, yua dah tơlơi anŭn lĕ yang phỏng vấn, phung đa rai thŭn 2002, bảo lãnh sang anŏ mơ̆ ană truh thŭn 2005, ană ƀôn kơ năm jing kơ human rights ñu kơ ñu. Human rights ñu ñu, tơlơi truh ană ƀôn sang, hlâo ih truh čar Mi hiư̆m pă, jing đa ñu phung ană bơnai arăng ñu khĭn khai, đa ƀu khĭn khai ôh. Anŭn jing tơlơi gleh biă mă yơh. Pơ anai kâo ƀuh lĕ, tơlơi dua mơta lĕ, gleh yơh. Hlăk ta truh pơ čar Kur, ƀơi ih ƀơi kâo pih pang ta. Anai yơh jing ta pơsoh ta pô. Soh pơđăp Ơi Adai. Soh ƀut čar gŭm. Laih soh ta pô mơ̆n. Yua hơget ih đuaĭ, ƀing ta thâo laih. Đuaĭ yua kơ Yuan ngă sat, sua hua, sua đang, ƀu brơi tơlơi đaŏ. Hiam yơh. Anai brơi ta blŏk glaĭ, ta pơmĭn glaĭ. Anŭn tơlơi pơhiăp anŭn. Anăm ngă wơr bĭt ôh, ôh, kâo ta truh čar Mi anŭn kâo khăp tah bruă anai, khăp tih tah arăng čem sang anŏ mơ̆ ană kâo ngă bruă anai dih, arăng kâo ơi kâo. Laih anŭn ñu pô mơnuih Jrai, ƀôdah mơnuih Rơđê, mơnuih Bơnông anŭn kâo hŏ. Ñu ƀu yap ôh, ñu pô Rơđê, Jrai, Bơnông dơ̆ng. Ñu mŭt mơnuih arăng dơ̆ng. Anai kâo laĭ ñu mŭt, ñu mŭt quốc tịch ôh hŏ. Jing ñu yap pô ñu djơ̆ arăng Jrai. Ñu huĭ kơ arăng ngă kơ ñu, huĭ Yuan ngă kơ ñu. Anai jing soh lu mơta tơlơi mơneč ta mơnuih ta ngă. Anai jing kâo lŏk glaĭ yua ayŏng adơi ñu kâo yua hơget. Hiư̆m pă ih mĭn ayŏng adơi ta glaĭ Việt Nam lu mă lĕ anai. Kâo hmâo dua mơta đôč. Kâo čang laĭ glaĭ. Ƀu lu, kâo čang hiăp glaĭ ƀôdah kâo dua mơta đôč. Sa, ñu glaĭ. Tơdah anai hŏ, ñu glaĭ, tơdah phung ta thâo mĭn, thâo kơjăp, sa tơlơi yom kơ ta mơ̆n, hơget yom kơ ta. Hŏ kâo laĭ tơlơi, hơget bruă ƀing ñu glaĭ Việt Nam dih, arăng kơnŏ Yuan dưm sa lĕ, rĭm pô ñu. Kiăng kơ tui duah tui sem hlơi pô kŏ pơ čar Mi anai. Biă dah, tơdah ñu truh pơ anai, ñu khai hăng Liên Hiệp Quốc, tơdah ñu khai phung phun bruă, tơdah khai mơ̆ pă, jing hiam mơ̆n. Anai hiam yua kơ ta mă tin tức mơ̆ng Yuan dưm anai kơ ñu anŭn, ta ba ƀơi arăng. Laih ta ăt huĭ tơ mơ̆n ta pô hăng ñu dơ̆ng, yua kơ ñu dŏ tŏng krah jing. Ñu jing tơ đe mơ̆ng gah Yuan mơ̆n, jing đe gah Jrai ta mơ̆n. Gleh kơ ñu pô mơ̆n jing, ta ăt huĭ kơ ñu mơ̆n, ƀôdah hơget bruă ñu ngă, ta dưi mă mơ̆ng ñu. Hrup kâo laĭ, kâo djru hăng human rights ƀă tlâo dih. Hơget lăng phỏng vấn ñu khai lăng mă pih. Anai rơkơi mơ̆n ta dưi mă áp dụng anŭn tơlơi ñu glaĭ anŭn, ñu tin tức anŭn. Laih truh pơ anai ñu khai hăng ta đa. Đa, ƀiă ñu hlâo dih ñu kăm khai đôč, ñu ƀu mơ̆ dăp ôh. Sa tơlơi mơyun kơ ta mơ̆n, ñu dưi glaĭ, đa ta dưi mă tin mơ̆ng ñu, hơget Yuan lăp kơ ñu. Laih ñu ba mơ̆ng đa anŭn mă tin mơ̆ng ta anai ba kơ Yuan dơ̆ng. Anai jing ñu dŏ tŏng krah, hrup kâo laĭ anai jing bruă ñu. Sa anŭn. Mơ̆ng dua lĕ, kâo laĭ tơlơi tơdơi truh. Mơ̆ng truh pơ čar Kur thŭn 2001, 2004, 2005, whatever. 86, 92, hơget kơ lĕ. Ih ƀuăn UN yua hơget. Dŭm tơlơi ƀuăn ih anŭn lĕ UN djă ƀâo, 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 ƀâo thŭn. Ƀu mơ̆n lĕ pioh ôh. Ih anăm yap pô lĕ ƀu yôm. Kâo laĭ tơlơi sa, sa tơlơi yôm ñu lĕ kiăng hmư̆ tin tức mơ̆ng Yuan brơi tui mơ̆ng ñu. Dua, ih anăm pơdjai drơi jăn ih pô đôč. Kâo laĭ kơ pă anai jing. Hiư̆m kâo laĭ anai. Yua ih lĕ khai, ih lĕ kơnuk kơna Yuan sat, ih hiam. Tơl truh pơ anai ih păt lĕ dơ̆ng. Yuan ñu duah nik nanao, ñu thâo bĭt ôh, ta anăm laĭ ôh, ih ôh. Đaŏ Ơi Adai, ƀu đaŏ Ơi Adai, ngă krŭ, ƀu hmâo krŭ. Či ih Jrai. Ñu thêm, ñu khŏm lăng ih. Yua kơnơ̆ng huĭ soh lĕ, ih mŭt quốc tế, kơ mŭt quốc tịch Mi, ñu ngă lu gao tơlơi phiăn Mi, huĭ Mi ngă kơ ñu lĕ, ƀiădah tơlơi ñu sem duah, kiăng djai tơlơi hơgŏm ñu hmâo nao đôč. Anŭn kâo laĭ gih anăm pơdjai drơi jăn gih pô đôč. Sĭt ƀu gih thâo, ƀing ta thâo lĕ. Ta nao kơdâo nao. Ta dâo amăng anŏ ƀu djơ̆ anŭn. Tơdah ta ƀu thâo anŭn, ta thâo lĕ, Yuan ngă sat kơ ta, Yuan pre kơ ta, prăp pre dŭm gưl, dŭm čô lĕ ayŏng adơi kơ. Djai yua kơ jrao pao, djai kơ Yuan tah djŏp ta. Ƀiădah ta plĕ drơi jăn ta pô lĕ mơ̆n tơmơ̆n. Sĭt ta, anŭn kâo laĭ ta anai, ƀu hmâo lĕ pô, djai ta, ta ƀu djai ta pô đôč, djai drơi jăn ta pô. Arăng ngă kơ ta, ta lĕ kơ al pô anai pô adih. Anŭn jing kơ arăng. Dua mơta anŭn kâo laĭ lĕ. Sa tơlơi mơyun kơ ta, ta hmâo mă tin ta Yuan ngă ñu tơdah ñu khai. Dua lĕ, pô anŭn jing anăm pơdjai đe sar ñu pô đôč. Či djai đe sar ñu pô, ñu hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi mĭn ñu ƀu hiam, dah truh, ăt truh, djai tơlơi đaŏ ñu mơ̆n. Anŭn jing tơlơi gleh biă mă ayŏng adơi. Tơl ñu kâo laĭ mă ayŏng adơi ñu kâo kơnơ̆ng laĭ dua mơta ñu. Hĕ kâo thâo tơhiăp ta jing. Ră anai kâo tui duah mă ai mơ̆n kiăng kơ hlơi tui krŏng sang Ơi Adai Đŏm Krist pơ Việt Nam dih. Ba, kâo kiăng biă mă lĕ jing ha boh huyện, ha boh tỉnh, ta Kon Tum, ha boh sang Ơi Adai mơ̆n ta kiăng. Ta pơ Čreo ha boh sang Ơi Adai mơ̆n, mă Plơku ha boh sang Ơi Adai mơ̆n, Dak Lak ha boh sang Ơi Adai mơ̆n, Lâm Đồng ha boh sang Ơi Adai mơ̆n, anŭn ta kiăng biă mă yơh. Ta hlơi hmâo pran jua tui krŏng sang Ơi Adai. Hŏk ăt mă, čang Ơi Adai tuh tơlơi bơni ñu. Lŏm kơ abih bang, kâo hiăp tơm anŭn, ta djơ̆ mă, ƀu djơ̆ ta lui, kâo ta tŭ hiam, čang mă Ơi Adai tŭ pĭt, abih bang ană čê ƀai čar ƀai ta, pơgang tơlơi rơnŭk rơnua, nanao, nanao, amen.